lava i tina ma le faigata. A mo le sa taurona faatautau mai o ia. Ai talofa, ai talofa, ia Iesu le faaola. I siana toe alaga Eli, Eli, lama sapatani. Lo tamae, lo tamae, le se a e a le mea. Ua e tuulafoai mai ai ia te aku. E pale tuitui sa faapalelina ai le faaola. E sasa ma le taema e uta fale Tina a mosia o ia e Iutaia pei o i se pagota. A mo le sa taurona faatautau mai o ia. Ai talofa, ai talofa, ia Iesu le faaola. Ia, viia le Atua i lenei taeao fou. Faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, tatou Alii ma lo tatou Faaola i lenei taeao. Ia, po o lenei foi itula o le aso o le e faafofoga mai foi ma e maimoa mai, ia, i totonu o lou laoa, ia, po o totonu foi o lau taavale o fea lava le mea o lo e maua mai ai le tatou polokalame lenei. Ia, e faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, lenei taeao, ia e maleifua mai foi i fanuga lelei, viia le alofa o le Atua, toe faafoisia lou malosi, toe aumaia le ola ia te i tatou, ua mafai ai ona toe foaina lenei aso fou ia te oe ia ma i tatou uma. Ae o le tatou polokalame lenei e pei ona o le sosooga nei o le tatou polokalame e pei ona i ai i le vaiaso ua tuanai atu. Ia, o le faaolataga atoatoa na saunia e le Atua mo le lalolagi. Pei la o le vaega lona tolu nei o le tatou polokalame lenei taeao, ia o faaupuina po o faaulutalaina faapea, o le faasaolotoga mai le malosi o Satani. Amen. Ae tatou te le i o le tatou mataupu, ia o lava ona tatou valaau i le Atua, faapena foi ona agalelei ia te i tatou i lenei aso. Ia, le Atua lo matou Tama, matou valaau foi ia te oe lenei aso le Alii e. Tuuina atu ia te oe Tama e, oe foi o lo faafofoga foi ma faalogologo mai le Alii e lenei polokalame, matou tatalo foi la ua fio lo matou Alii e. Ia faapena foi ona molioo e lou Agaga Paia i o matou loto, ina ia o matou iloa le faasaolotoga atoatoa na e faasaolotoina ai matou, mai mai o le tino o le Alii e, mai le faaolataga mai le agasala, aemaise o le faasaolotoga i matou mai le malosi o Satani, e pei ona matou maua ai le ola ma le filemu mai ia te oe. Agalelei i lou atunuu ma i matou uma lenei taeao, a ia faapena ona alu ma le mana lau upu, faiaina se agaga mo lou Malo lo matou Atua. Feliuaina foi se loto mo oe ma lou finagalo, ia o le viiga e ao ona faafoi atu ia te oe. Matou valaau lea le Alii e, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, o le tatou mataupu na o le a tatou talatalanoa foi ma tatou faasoa i lenei taeao, o le faasaolotoga mai le malosi o Satani. E te matau mai pe te tulituliloaina mai pea le tatou polokalame lea mai le amataga lea sa i ai le autu o le tatou mataupu o le faaolataga atoatoa na saunia e le Atua mo le lalolagi. Na i ai lea o le vaega muamua o le tatou polokalame o le faasaolotoina mai o tatou mai le agasala. Ia na i ai le fesili faapea, o le a le mafuaaga na ala ai ona maliu Keriso? Ia na ala ona maliu ia Keriso ona ua agasala i tatou, o le a le mafuaaga na ala ai ona tatou agasala, ina ua tatala i tatou le avanoa e faapena ona sau ai le agasala ia te i tatou. Ia ona oo mai lea o le mataupu e lua lea na tatou talanoa i le vaiaso talu ai, o le faasaolotoga ia po o le faaolataga mai le malosi o le tino. Tuuinanauga o le tino ma le faalialia vale o le olaga, ia aemaise o tuuinanau e tuuinanau i ai o tatou tino, ia ma faapena ona tuuina atu ai o tatou tino i le mea e le tatau ona tuuina i ai. Uma la ona fai e Iesu le faasaolotoga, ua uma ona fai e Iesu le faaolataga mo le tino, e ala i le tao lea sa tutui i lona itu, ia o le ata lena o le faamamaina o i tatou mai tuuinanau o tatou tino. Tuuinanau o tatou tino, o le tuuina atu lea o lou tino e te faitaaga ai, pe tuuina atu lou tino e te mulilua ai, po o le tuuina atu o lou tino i le mea e le tatau ona tuuina i ai. Aua o lo o fetalai lava le Atua i totonu o i le Afioga Paia a le Atua o lo o taoto ai le upu a le Atua, o tatou tino o le malumalu lea o le Atua. Afio mai la le Agaga Paia o le Atua, e sau la le Agaga Paia o le Atua, afio i totonu i lou loto. Amene. Ia, po o lou agaga. Ia, o oe la o le malumalu o le Atua. Ia, tatau la ona keu faalelei o tatou tino, aua o le tino, o le mea lea e sau le Atua e nofo ai i totonu ia te oe, ona faaatoatoaina lea o lau, o lou tino, ia aemaise, ia o lou agaga atoa ma lou loto. Aua o vaega uma ia, e tatau ona tatou tapenapena i ai, aua a afio mai le mamalu o le Atua, ia ona sau lea o le mamalu o le Atua ua faapena ona afio i totonu ia te oe. A o le taeao lenei po o lenei foi itula o le aso o le a tatou talanoa ai, o le faasaolotoga mai le malosi o Satani. Mataulia foi na tatou talanoa i le vaega muamua ina ua toilalo le uluai tagata, ma faapena ona agasala le uluai tagata, ina ua la faatagaina le agasala e ulufale i totonu o le la aiga. O i ina la na afio ai loa le Atua i lona mamalu, ae nofo loa le tagata i le agasala. Ua le fia mafuta mai le Atua i le tagata ona ua agasala le tagata. O i la, na i ai loa le malosiaga o Satani ua faapena ona amata ona ia faaseseina tagata, ma amata loa ona ia tosoina pe faapena ona taumafai e faasese manatu ma lagona o tagata ina ia le tonu i le Atua. Pei la ona tatou talanoa i le taeao lenei, o le faasaolotoga mai le malosi o Satani. Ina ua agasala le tagata i le amataga, o i ina na faoa ai e Satani le pule na tuuina e le Atua iā Atamu ma Eva. Mataulia o mea uma na faia e le Atua na tuuina i ai e le Atua iā Atamu, o mea uma e te pule ai. Ae ina ua toilalo le tagata ma faapena ona ia faatagaina le alii o le lalolagi e faapologaina le tagata, o i ina na faoa ai loa e Satani le pule sa tuuina le ulugalii lea. Amene. O le mea la ia lea, ua matua faapologaina loa e Satani le tagata atoa ai ma agaga leaga uma o lo o i le lalolagi. O Satani la ma agaga leaga, o i latou la na lea e faapologaina tagata i le taimi lenei e oo mai lava i le taimi lenei. Amen. Mo agaga leaga o lo o taua le Afioga Paia a le Atua, mo mea o agaga o lo o galue i le vanimonimo. Le va o le lagi ma le lalolagi o le vanimonimo, o i ina la le nonofo ai agaga leaga nei. Ia ma nei ai i le lalolagi i le taimi lenei. Fai mai, e matuā tele ma anoanoai le mau agaga leaga o lo o faapologaina tagata, e oo lava i le toatele o tagata kerisiano. Amen. Afai o e faafofoga mai o oe se kerisiano o lo o faapologa pea oe Satani, ia toe siaki po o le a le mea na e na ua e tatalaina foi se faitotoa po o se avanoa e toe faaulufale mai ai foi le alii o le lalolagi e toe faapologa foi oe. Amene. Ae o le faasaolotoga na faia e Iesu i luga o le satauro, o le faaolataga atoatoa na saunia e le Atua e ala i lona alo, na ia foa, na afio mai ai Iesu ma ia faia le laveai, e faasaolotoina mai ai tatou i le malosi o Satani. Sue le lau tusi le Mareko, Mareko e 5, Mareko e 5 fuaiupu e, fuaiupu muamua e faagata le 9. Faitau atua. Fuaiupu muamua e faagata le 9, fai mai, ua oo atu i latou i le tasi itu o le vai, i le laueleele o Katara, ua maliu atu ia nai le vaa. Ona fetaiai loa lea ma ia o le tagata mai tuugamau, ua ia te ia le agaga leaga. Sa mau o ia i tuugamau, e le mafai foi e se tasi ona noanoatia o ia i mae mea lava, auā ua atulasi ona noanoatia o ia i mea e faamau ai vae, atoa ma Maeauamea. A ua motumotusia e ia o Maeauamea, ua nutipalaina foi mea e faamau ai vae. E leai foi se na te mafaia ona faalata ia te ia. Sa i ai pea lava o ia i tuugamau, ma mouga i le pō ma le ao. Sa alaga ma salei o ia ia te ia i maa. Ua iloa mamao mai e ia o Iesu, ona momoe mai lea ma ifo ia te ia. Ua alaga mai foi o ia ma le leotele ua faapea mai, Se a ea launa ia te au nei, Iesu e le alo o le Atua Silisili Ese. O te fai atu ia te oe ia e tautō mai le suafa o le Atua, e te lē faatigā mai ia te au. A ua fetalai atu o ia ia te ia, alu ia i fafo, le tagata o oe nā le agaga leaga. Ua fesili atu foi o ia ia te ia po o ai lou igoa. Ona tali mai ai lea o ia ua faapea mai, o le Keono lou igoa, auā e toatele i matou. Amene. Vaavaai la i ai le ua e faafofoga mai i le tala lea. O le malaga a Iesu ma ona sooga o i le isi aai lea pei ona taua ma le Afioga Paia a le Atua o Katara. Ae fai mai ina ua savali atu Iesu i le laueleele lea, ae vaai mai le tagata ua ulutinoina e temoni o lo o savali atu Iesu. Aleluia. Amen. Tagata ua faapologaina e Satani, po o tagata ua faapologaina e agaga leaga. Pei ona e matau mai a o faitau atu le Afioga a le Atua i le taeao lenei, fai mai e nofo i tuugamau i le pō ma le ao. O lona uiga, o le olaga atoa o le tagata lea, e le mafuta i sona aiga. E mau i tuugamau. E mau i mea ia i ai mo mea o tagata feoti. O i na o, e mau i mea o i ai fanua tanu. Aisea, ua faatauga e agaga leaga. Ua leai se mafaufau lelei o i ai. Ua tafili saunoa le alii o le lalolagi i le olaga o lea taulelea. Amene. Ua leai, ua le sao lona mafaufau i le mea e tatau ona mafaufau i ai. Aisea, ona ua faataga e ia le tiapolo, po ua faataga, po ua tatala foi e ia se avanoa po o se faitotoa, e ulufale mai ai le agaga leaga i totonu ia te ia. Amene. Lea ua e faafofoga mai i le taeao nei o faitauina atu le Afioga Paia a le Atua. Fai mai ina ua vaai atu le tagata lea ua savali mai Iesu, fai mai na tamoe. Amene. Na tamoe. A o le fesili, aisea mea na le iloa ai e le tagata lea tagata sa omai e tau fesoasoani ma tau fofo lona mai? Amene. Aleluia. E ala ona ou fai atu faapea ia te oe, ia e iloa ma e mautinoa lelei pei ona tatou talanoa i le vaiaso talu ai, ia e iloa le ki ma le manumalo ua avatu e Keriso ia te oe e te soli ai la mea ia. Aleluia. O le faasalotoga mai le malosi o Satani, ua uma ona tuuina atu e Iesu le pule ia te oe. E te tu ai lou faatuatua ma lou talitonuga, e te mafaia ona fai o mea uma, aua e fai mai le Afioga a le Atua pe o le upu a le Aposetolo Ioane, e sili le malosi o le i totonu ia te i tatou, nai le o i le lalolagi. O ai? Satani. E le mafaia e Satani. Amene. Aisea? Ua vaai ake oe le malosiaga na ua avatu e Iesu ia te oe le malosiaga. E sili la le malosi o le Atua le i totonu ia te oe, nai lo le malosi o Satani. Amen. Tagata e nofo i le tuugamau lea tatou te talanoa i le taeao lenei. Mai ua momoe mai, ua ifo ma faapea mai ia Iesu, le Iesu e le Alii e, la ea launa ia te au, aua e te faatigā mai ia te au. Amene. Ua ui, usa foi lele pe ua, pe o lou mafaufau le Alii pe la, pe la ave ia se falepuipui. Amene. A o lea la a oo mai le taimi e fai ai le faasaolotoga a Iesu i le tagata lea, seia faasaoloto mai le tagata moni, ua tafili saunoa ai le alii o le lalolagi, ua leai se avanoa o le Atua e avatu ai se, ua leai se avanoa o le Atua i totonu o le taulealea lea, ona ua faatumuina i agaga leaga. Amen. O le mea lea o Iesu, sau i fafo le agaga leaga. Toe fesili Iesu, o ai i lou igoa? Ae tau mai, o le Keono. Toatele tagata sa i totonu o le taulealea lea. Toatele. Aisea, o le uiga o le malosi le agaga i ai le taulealea. O le malosiaga le agaga sa i ai le taulealea ona e toatele agaga leaga sa nonofo i totonu o le taulealea lea. Sa faatauga solo si nei taulealea i le po ma le ao e mai e ae i le mauga e ifo i lalo o le vao. Amene. E mafua mai fea, e le o le malosi o le taulealea. A o le malosi o agaga leaga la e feaveaia le taulealea. Amen. Mai e iloa e le tiapolo le Atua. Amene. E iloa e le tiapolo, pe iloa e agaga leaga Iesu. Amen. Pe ona tatou talanoa foi i le tatou mataupu talu ai, ia faatumuina i tatou i le upu a le Atua. Ia faatumuina oe i auupega mai le Atua ma le upu a le Atua e teu i totonu o tatou loto. Amene. Aleluia. Ma le pule ua avatu ma le manumalo ua tuuina atu e Iesu ia te oe. A ua a lua fetaiai ma faafitauli ia, ke le kau ka moe sue mai sau Tusi Paia. Amene. Ona ua teu i totonu o lou loto le upu a le Atua, pe o la Tavita fai mai le Atua e, o te teu lau afioga i lou loto, ina ne i ou agasala ia te oe. Aua a oo mai la fatiatamai ma mea tutupu faafuasei faapea, a la e lava taoso oe ma lava tapena i tatou i le upu a le Atua e te tali atu ai. Amene. I le taimi ina ua le a sauni Iesu i lana galuega faamisionare, ina ua atofaina e le Atua ona tausaga e amata ai le galuega faamisionare, ona papatiso lea lea o Iesu i le vai. O le vai o Ioritana. Taulia foi lena sau ia Ioane ma alaga mai o au o le leo, o au o le, o au o le leo, o le alaga i le vao. Mai nā teuteu ia e outou le ala o le Alii, ia faalaulelei ona ala. Aua e sili le afio mai nai lo au, upu lea Ioane. E le ke le, e le mafai ona ou tago e tatala manoa lona seva, e faalogo le tala a Ioane. Lou uiga e kau mai ai i i le molimau a Ioane, e matua paia le tagata le sau. Amene. Haleluia. Ina ua papatisoina Iesu i le vai. Aleluia. Ona fio mai lea o le Agaga Paia e pei se i se lupe. Ua faapepepepe i luga o Iesu ma faapea mai le siufofoga o le Atua, o lou atalii pele lenā ia outou ā faalogo i ai. Ina ua uma ona papatisoina o Iesu i le vai, mai ona alu loa lea, ua ave loa lea e le Agaga Iesu i le vao. Agapogi le 40 aso. Amene. Mai e le i tuumamaina e le tiapolo Iesu i ina. Aleluia. Lona uiga, o lea fai le galuega a Ioane, o lea papatiso Iesu, a o la e taamilo le tiapolo po o fea se cap na te pigiga ai. Aleluia. O la e taamilo po o fea se avanoa na te maua ai le Alii Faaola. Ae fai mai ina ua i ai i le vao, ona alu lea o Satani, ua ia faaosooso iā Iesu. E ao ona ou faapea atu ia te oe, o le a le maualuga o le faauuga ua ia te oe? O le a le meaalofa a le Atua ua foaina ia te oe, po o le faamalolo mai, po o lou tautala i le Afioga a le Atua, po o lou folafolaina le upu a le Atua, ia e mautinoa lelei, e le tuumamaina tatou e le tiapolo. Aleluia. E taumafai a le tiapolo e take se mea e faapena ona e fail ai ma tatou faiaina ai. Aleluia. Ae alu atu la le tiapolo ia te oe, o lo o i ai se upu ia te oe e te tali atu ai, e leai sona auala iā oe. Ona ina ua faaosoosoina Iesu e le tiapolo, o le a le tali Iesu? Na tali Iesu i le upu. Na quote e Iesu le upu. Amene. Fai mai a Satani, fai mai a le tiapolo, le Alii e, talai ane ia liu aleko ngā maa. Fai mai Iesu, e le na o meaai e ola ai le tagata. Aleluia. Amen. E oo foi la le savaliga faakerisiano ma tatou i lenei vaitau, o le meaai ia e aoga mo le tino. Meaai faaletino. E te lapoa ai. Amene. Haleluia. A lea fetalai Iesu le itu faaleagaga, e le na o meaai e ola ai le tagata, a o afioga uma e tulei mai fofoga o le Atua. A lapoa la lou tino ae miki i lou agaga, faigofie ona attack oe. Amene. A lapoa lou tino i meaai faaletino ae miki lou agaga e leai se mea o fafaga ai le agaga o tatou, e faigofie ona sau le tiapolo ma suki tatou ma faaletonu. A faapea e tele lou naunau i meaai faaletino, e tatau la ona moa atu lou naunau ma lou galala i le upu faaleagaga a le Atua. I le upu a le Atua. Aisea? Ona o le mea lena e tali ai tatou faafitauli pe a oo mai, pe a luluina i tatou. A oo foi ina oo mai faaosoosoga, aemaise o le malosi o Satani e taumafai e taumafai lava ina ia faapena ona tatou faiaina, a la ua matua tele se upu a le Atua i lou loto. Tele se upu a le Atua ia te oe, e faapena ona e iloa ai le mea lea o le a sau i e te tuu atu i ai le upu e fetaui. O le a le vaega e sau ai le tiapolo e te faaliu atu ai e tuu atu i ai le upu e fetaui lelei. Amene. Aisea? Ua lava tapena oe. Ua lava taoso i tatou. Pe a oo le taimi e luluina ai tatou e le tiapolo. Aua e le faapea tatou te o ma ave, ma e le faapea tatou te o lava ma feaveai le Tusi Paia lea i taimi uma lava. E le faapea e leaga e te alu ma ave. Ae a oo i ni mea faafuasei faapena, e te le tau tamoe e sue mai sau Tusi Paia. Amene. Ae sau lea tau sue atu e faitau atu le mau. Leai. Fetaui lava le mau e folau Tusi Paia, a ua foi faafia pulu a le tiapolo iā tatou. Amene. A o le vaega lena e tatau ona tatou malamalama i ai, ia fafaga o tatou agaga e ala i le upu faauuina a le Atua. Amen. O faasaolotoga la mai le malosi o Satani pei ona faamalolo ai e Iesu le taulelea lea mai tuugamau. Amene. Aleluia. Ua faasaolotoina. Ona o lea ua sau le pule o le lalolagi ma le pule o temoni ma le pule o agaga leaga. E faalologo i ai mea uma i le suafa lea. Aleluia. A e talitonu foi la ma e faatuatua i le suafa lea, e mafai foi ona e faia. E mafai foi ona ou faia. Ona o le suafa lea na tutū ai Peteru ma Ioane, ina ua o atu o i ai le pipili i luma o le malumalu i matagofie e pei o e faitau tonu le Afioga Paia a le Atua na i ai le tala lena. Faatoga le pipili mo ni mea e ola ai. Faalogo le tali a Peteru, e leai se ma aulo po o se ma ario, a o lenei e te i maua ma te avatu ia te oe, na o le suafa o Iesu Kulai e malolo. Amene. Aisea le mea ua faaaogaina ai e le Atua ia lenei foi auuso po o lenei foi ausoo e faapena ona faamalolo i le pipili? Ona ua la talitonu mo la faatuatua i le faamalologa lea na la vaai mo la matau a o latou mafuta ma le Alii Faaola. Aleluia. Amen. Taulia le valoaga a Isaia i tua o le fegege tuai e le i fanau mai le Mesia. Fai mai Isaia, ua i ou luga le agaga o le Atua, ua na fāuu mai ia te au e folafola le talalelei, e tuusaoloto i e loto momomo, e tāla'i le, e tāla'i le talalelei, e tāla'i le talalelei i le tafeaga. Amene. Ma faamalolo i tagata. O ai le refer agai i ai le valoaga lea a Isaia? O Iesu. E fanau mai la Iesu, ua leai se Isaia. Ua maliu. A o le valoaga na tuugutu mai e ala i le musumusuga a le Atua iā Isaia, na ia faailoa iā Isaia, ia e perofeta e i ai le tagata o le a sau e faia le galuega o le a faasaolotoga. Aleluia. Faasaoloto mai oe mai mea tigā ma mea faigata. Na e te molimau foi pe a e faitau le Afioga a le Atua tele ma'i na faamaloloina Iesu. Ae oo mai le tusi a Luka lona mataupu e 4 lona fuaiupu e 18, e oo i le 20, o i ina ua fetalai sao ai lava ia Iesu. Amene. O lau tusi le Luka. Luka lona mataupu e 4, a lona fuaiupu e 18, se i fagata i lalo fuaiupu e 19. Fai mai, ua i ou luga le agaga o le Alii, auā ua na fāuu mai ia te au e folafola le talalelei e matitiva. Ua auina mai au e ia e faamalolo i e loto momomo, e tala'i le saolotoga i le tafeaga, ma ia pupula mata o e tauaso, e tuusaoloto i e ua faasauaina, e tala'i le tausaga e finagalo malie mai ai le Alii. O ai ona le fetalaiga lea? O Iesu. O lea ua faataunuu i le valoaga a Isaia na ia perofeta mai ai ia Iesu, ua ia te ia i luga le faauuga. Ua i ai le faauuga i luga o Iesu na te faamalolo ai tagata mamai. Ua i ai le faauuga i luga o Iesu na te faasaolotoina ai tatou mai le pologa, na faapologaina ai tatou mai le malosi o Satani. Aleluia. O lea foi la ua maliu Iesu i le lagi, ua tuua e Iesu le lalolagi ae toe afio Iesu i le lagi. A lea ua fai mai Iesu, ua ou tuuina atu la ia te oe le faaoao lea. Ua ou tuuina atu ia te oe le pule ma le mana e te soli ai gata ma akarava ma le malosi o le fili. Ma ia le foi se mea leaga ai outou. Aleluia. A faapea o oe le tagata faatuatua ma e talitonu, o lo o ia te oe le mana lena, e mafai ona e faamaloloina le mai. Amene. E mafai ona faee lou lima i luga o le mai, ma faamalolo, tatalo faamalolo. Mafai ona e tutuliina temoni mai tagata ua ulufiaina i agaga leaga. Amene. A o le a le mafuaaga ua ala ai ona ulufia tagata e agaga leaga, po o agaga eseese? Muamua, e mafua ona o le le usitai i le poloaiga a le Atua. E pei ona poloaiina o le Atua i lona nuu o Isaraelu. E aua ne i auauna ni Atua ese, tau lava o ia e auauna ma mulimuli i ai. O le mafuaaga, o le isi foi lea mafuaaga e ulufia ai tatou e agaga leaga, ona o le tatou le usiusitai i le upu a le Atua ua tuuina mai mo i tatou. Amene. O isi ia mea e faapena ona ona faapena ona oo mai ai mo mea ia o faaosoosoga ma le malosi o le fili a tatou, o le tatou le mulimuli i le upu a le Atua. A fai mai le Atua tatou te o i sasae, o i sasae. Aleluia. A fetalai le Atua tatou te o i sisifo, ia mei i sisifo. A fai mai foi le Atua te savali sao i luma, savali sao i luma. Ona o le poloaiga lea a le Atua na fai ia Isaraelu, a tou oo i le nuu ua ou fuaina atu ia te outou, aua ne i outou faaoao i mea a le nuu la e fai ai. Aleluia. O le a le faamaoniga o lena tala? Sue la tusi i Deuteronome. Deuteronome lona mataupu e 18. Aleluia. Viia le Atua i lau faafofoga i lenei taeao. Deuteronome lona mataupu e 18. Ia, ae silasila i le fuaiupu e 9 agai i le 12. Lea la u faitau atua. Fai mai, a e oo atu i le nuu ua fuaina mai e Ieova lou Atua ia te oe, aua ne i e faaoao ona fai e pei o mea inosia a ia nuu. Aua ne i loa ia te oe se tasi na te faaui ane lona atalii po o lona afafine i le afi, o se fai togafiti faataulaitu, o se iite i ao o le lagi, po o se saili i faailoga, po o se taulaitu, po o se apele, po o se fesili atu i aitu, po o se ua i ai le aitu vavalo, po o se saili atu i e ua oti. Amene. O mea ia le faatonu mai e le Atua i le nuu o Isaraelu, ina fai mai lea o le, pe o koe faitau atu, fai mai lea o le Atua, a e oo atu i le nuu ua fuaina mai e Ieova lou Atua ia te oe, aua ne i e faaoao ona fai e pei o mea inosia a ia nuu. Aua ne i loa ia te oe se tasi na te faaui ane lona atalii po o lona afafine i le afi, o se fai togafiti faataulaitu, o se iite i ao o le lagi, po o se saili faailoga, po o se taulaitu, po o se apele, po o se fesili atu i aitu, po o se ua i ai le aitu vavalo, po o se saili atu i e ua oti. Aleluia. O isi avanoa ia e tatala ai e le tagata le malosi o Satani e ulufale mai ai ma afaina ai lou tagata. A lea ua e faafofoga i le taeao lenei i le poloaiga po o le upu tuusao a le Atua na tuuina ia Isaraelu. Fai mai le Atua, a tou o i le nuu lea ua ou foaina atu ia te outou, aua tou te faaoao i mea a le nuu la e fai ai. Amene. Faataitaiga, a faapea e te alu atu i le nuu lea o la e, o le a le ituaiga mea e te vaai atu ai i le kerisiano, aua e te involve i ai. Na lou nofo ia, ae aua ne i e faataitai ia i mea la e fai ai. Aisea? Ona o le taoto i totonu o le Afioga Paia a le Atua, e inosia e le Atua. E le fiafia i ai le Atua. O le fuaiupu lea la ua toe faitau atu ia te oe le fuaiupu 10 agai i lalo. Fai mai, aua ne i loa ia te oe se tasi na te faaui ane lona atalii, po o lona afafine i le afi. Amene. O le a le uiga o lea mea? Kaga wei ke alo e sue po o le a ituaiga a pe ua mai lou afafine po o lou atalii ia, e laku le fofo, fai mai le fofo ia aumai o le a pe fai se ituaiga fofo faapena. A lea foi mai le Atua, aua e te faaoao i ai. Ona e le tusa ma le finagalo o le Atua. Lua, foi mai le Atua ia Isaraelu. Amene. O se fai mai, o se fai togafiti faataulaitu, o se iite i ao o le lagi, po o se saili faailoga, po o se taulaitu, po o se apele, po o se fesili atu i aitu, po o se ua i ai le aitu vavalo, po o se saili atu i uoki. Amene. Aleluia. E le alo foi le talanoa lenei taeao o le agaga o le Atua e alofa. Ma o le upu tuusao a le Atua ia le alo. Amene. Ona o galuega ia o lo o faapologaina ai tagata e Satani e oo mai ia i le taimi lenei. A faapea foi e faafofoga mai a o ave sou mai i se tusivili, i suafa o Iesu ke faapea atu ai taofi. Aisea, e le tonu ma le finagalo o le Atua. Ago mo le tusivili ua ou vaai ai e avatu le Tusi Paia tuu faapea, avatu lea o le ki tuu i luga faapea. Le umi avatu ua vili le Tusi Paia. Amene. A o le fesili, o ai lea e vilia Tusi Paia? O la e vili e kemoni. Aleluia. E vili e kemoni le Tusi Paia ona faasaga lea o le ki agai i le tagata la e mai. Ona ka'u mai lea e le taulasea o le mea la e mai ai. Aleluia. A o agaga leaga ia e galulue agai i i, e faatupuina ai le mai ma toe faatuputeleina ai lava lou gasegase. Lua fai mai, aua ne i e saili i ni faailoga. O a faailoga? Me wei ke au pe ni faailoilo foi e ke faalogoina lava pe ni mea tau faamaka'u foi e faalogo atu e ese lava lau faalogo, e ese ma mai ese lava lau faalogo i ai ke faalogo atu pe ni agaga leaga mea ia galulue mai. Amene. O mea lea o le isi upu na e sau ina le Atua, po o se taulaitu, po o se apele. Ia po o se saili atu i aitu vavalo, ia po o se foi e saili atu i ai feoki. O le isi mea lea, o le o fua o kākou koe fesili i tagata la ua feoki. Amene. E ao ona ou faailoa atu ia te oe, e le koe i se manava o le tagata la ua maliu. Haleluia. E le o koe iloa e ngai ia mea e le tupu i le lalolagi lenei ke soifua ma ou ola ai. Ae laku la ia le fesili fua le tuugamau o sikoiga la ua leva ona maliu sikoiga. Aleluia. Sau lea o le taulasea ma le kali fai mai, ia ua fai mai le toeaina ua le malie i le tama lea fai mai o le a, e leai. I le suafa o Iesu ou te faapea atu ai, e leai. E le mafai ona toe gagana mai le tagata la ua maliu. A o a mea ia e faaaoga mai? Faaaoga mai e Satani agaga leaga. Me o agaga ua le sao le Malo o le Atua, tuli mai e le Atua i le lalolagi lenei, le fai ma faasoesa ia tatou. Amene. Aleluia. O agaga ngā le faasoesa solo i le lalolagi lenei. Faasalavei solo tagata o lo o feoai solo i luga o le lalolagi ma tagata o la e fai mea lelei ma tagata o la e gaugau i le Atua. Aemaise lava oe le ke gaugau i le Atua. Ona o le galuega nga agaga leaga nei e fai. O le faasalavei o oe i mea la e ke focus ma e gaugau e ke manuia ai. Oi, o tama la ia e kolosi. Amene. Ae alu le tusi a Tanielu. O lo o ia i ina le tala ia Tanielu ina ua tatalo Tanielu i le Atua. Amene. Tatalo Tanielu i le Atua, a ua fiu Tanielu e faatali tali o lana tatalo. Me na auina mai lea o le agelu ma le Atua mai le lagi, e sau lea fai le kaua ma agelu o le pogisa. Aisea, o lakou ia la e taofia le kali o le tatalo a Tanielu. Amene. Haleluia. Ae na le uma le taua na fai i le lagi i le agelu o le auiga mai a le Atua ma agelu o le pogisa, e le oo mai le kali e le tatalo a Tanielu ia Tanielu. Afai foi ua tuai na sau se kali o lau tatalo, onosai. E le faigofie le galuega a agelu la e fai i le lagi. Amene. Ma leva na maua le kali o lau tatalo, a o ka mai o le faalavelave i le taofiga o le kali o lau tatalo. Ae aua e te faavaivai ai, aua o le isi mea na e faavaivai ai tatou. Ke tatalo atu loa ua le maua le mea lea, ke ia lea ia lea ua e faapepena atu ai ma e augata ai a e ke tatalo. A le maua nei, tatalo pea. Aleluia. Tatalo pea, tuitui pea, faatauanau pea. E i ai le taimi, kali ai le Atua, mai ai le Atua le kali e matua faamalieina lou manao. Amene. A o isi ia vaega o lo o matuai fetalai ai le Atua ia Isaraelu, e le fiafia i ai le Atua. Ia fai mai le Atua ia Isaraelu i le Soto le mataupu e 20, mai aua nei fai mo oe se Atua ese i ou luma. Aua nei fai mo oe se tupua ua tā, po o se faatusa o se mea i le lagi i luga, po o le fanua i lalo, po o le sami o i lalo o le fanua, aua ke ifo, aua ke auauna i ai. Amene. Aleluia. Aisea, e fuā le loto o le Atua. O le a mea fuā ai le loto o le Atua? E alofa le Atua ia te oe. Aleluia. A o isi ia vaega o lo o faapologa ai pea tatou e le alii o le lalolagi e oo mai le taimi nei, e oo i le tatou kerisiano. Aleluia. E lua loa au tatalo i le Atua, e le kali mai le Atua i le tatalo o lau mai, i lou gasegase. Sui loa ma lou mafaufau. Amene. Ave loa le lau o lou gasegase i le faipele, pe ave i le kusivili. Amene. Ia pe ave foi i le tagata la e alu e fesili i le tagata la ua feoki. Ou te fai atu ia te oe le taeao lenei pei ona e faafofoga mai i le Afioga Paia a le Atua. O mea uma ia pei ona ou faitau atu ia te oe i lo i totonu o le Afioga a le Atua i le Teuteronome le mataupu e 18, e le fiafia i ai le Atua. Aisea? Faafefea tatou o e ave i faataulaitu, ma ave i faipele, ma ave i e fesili i fetu o le lagi? A la e alaala mai le Atua o ia e tatau ona tatou siimai i ai. Amene. O le Atua, o le Atua o ia o le faamalologa. O le ala foi lea na ala ai ona auina mai Keriso i le lalolagi lenei. Na te faasaolotoina mai tatou mai le malosi o le tiapolo ma le malosi o Satani. Aleluia. Ae ina ua alu Iesu le tuugamau ma toe soifua manumalo mai Iesu, ae alu le tusi e faaaliga fai mai loa Iesu, ua ia te au ki o le oti mai Seoli. Mai le 3 aso na maliu ai Iesu, na alu Iesu i o i kogifi, na alu i o i Seoli. Aleluia. Koe faafoi mai le ki, na ave e Satani, le pule na ave e Satani. Mai loa Iesu le ki, tuu atu ia te oe, ona ua i ou lima. Amene. Ona ua ia te oe le manumalo na, le suafa lena a Iesu. E te tu ai luga ma e faapea atu, le agaga o le mai alu ese. Le suafa o Iesu. Faasaolotoina i tatou mai le malosi o Satani. Isi ngā vaega e oo mai ai tatou i mai. O le tatou le tausisi i le upu a le Atua, a fai mai lava le Atua e leai, leai. Haleluia. Ae aua le fai mai o le Atua e leai, ae ioe atu i ai oe. Pe fai mai foi le Atua ioe, ae leai ai tatou. O isi nā vaega e faapena ona tatou le usitai i le poloaiga po o le finagalo o le Atua, e ono afaina ai lava lou soifua ma lou ola, pe afai tatou te le faalogo lelei ma o tatou usitai lelei e ala i le taitaiga a le Agaga Paia ia te oe ma au. Lua, e pei ona fetalai mai le Atua, o i tatou uma o e faia galuega faatemoni, e faaleagaina i latou, e teena foi i latou ma o latou agaga e le Atua. Nga? Fetalaiga a Iesu o lo o le Levitito, numera o lo o le tusi a Levitito 19. E i ai lau tusi. Levitito lona mataupu e 19. 19, mataupu e 19. Ae silasila le fuaiupu e 31. Levekito lona mataupu e 19, le fuaiupu e 31 o lo o faapea mai le Atua. Aua tou te faasaga atu ia te i latou o i ai itu vavalo. Aua foi e te saili i taulaitu e leaga ai outou, o au o Ieova lo outou Atua. Ia e tulia atu lava i luma o le ia na fuaiupu e 31 fai mai. Aua tou te faasaga atu ia i latou o i ai aitu vavalo. Aua foi e te saili i taulaitu e leaga ai outou, o au o Ieova lo outou Atua. O ai lau fetalai? O le Atua. A fetalai la le Atua e aua ke saili i ni faataulai. Aua ke saili ni faataulai. Amene. Ko tele a tātou ua uma soifua ona ua sese le mea saili ai lou gasegase. Avatu loa e le malolo e sau loa ave le faataulai. Aleluia. A le avatuga aga le faataulaitu e avatu ai lava ma faauma atu ai le faataulaitu lou gasegase. Po o le a se gasegase. A ua tatalaina le avanoa e faapena ona e faatagaina ai le faataulaitu e sau e faapologa a tatou, faapologa oe. A o le isi vaega lena o lo o fetalai ai le Atua i le mataupu lea a Levekito. Fai mai, aua e ke avea sou, ke avea sou mai i se taulaitu pe aua ke saili i se faataulaitu. Ona o la e i ai le Atua o lo o soifua, o lo ia la e alaala mai e te saili i ai. Sii ai lou gasegase. O le a le tali a le Atua i lou gasegase? O ngā ua tali le Atua. Amene. O le a le faamalologa a le Atua, o le a le tali a le Atua e mai ia te oe e ala i lou gasegase ma lou mai? O le tali na a le Atua e ala i lou siimai ia te ia. Amene. Levitiko e 20. Tusi na Levitiko 20 fuaiupu e 6. Amene. Aleluia. Fai mai le fuaiupu e 6 o le tusi lena. Mai. O le tagata foi e liliu ane i e o i ai aitu vavalo, ma e taulaitu, e mulimuli atu i ai e mulilulua ai, o te faia mo'u fili lea tagata, o te vavaeeseina foi o ia i lona nuu. O lea, ia faapaiaina ai outou e outou, ma ia paia lava outou ua o au o Ieova lo outou Atua, ma ia outou tausia i au tulafono, ma ia outou faia o au o Ieova o le faapaiaina outou. Amene. Vaevae laia. E matua kiga le finagalo o le Atua. Pe a ave sou mai i se taulaitu. Pe ke alu e ave i ni faipele ma ni tagata e fesili tagata la ua feoki. Ma ni tagata e o e sue mai faailoga, mai mo mea o faailoga, ia pe fesili i fetu, pe fesili i le masina po o le la. Amene. A o mea na o lo o fetalai ai le Atua e pei ona tatou talanoa ma faasoa ai i le taeao lenei, e le fiafia i ai le Atua. E inosia i fofoga o le Atua. Aisea? Le a mea la tatou saili ai na fau ea tatou ni faataulaitu se i tulou. Amene. O lea lala le Atua o oe o le palealii ma le foafoaga a le Atua na fau i ona aao, e silafia lelei ma malamalama lelei a le Atua ia te oe ma au. O le a la lou gasegase ma lou mai o lo o afaina ai, o la e alaala mai le Atua. Sii mai i ai. Ave i ai lou gasegase ma e faatoga e ala i lou faatuatua ma lou talitonu, e mafai e le mana faamalolo o Iesu ona faamaloloina o tatou mai uma. Amene. Pei ona tatou talanoa ma tatou faasoa i le tatou mataupu talu ai, e leai se mai na foi fua. Leai se gasegase na alu fua e le i faamaloloina Iesu. Aleluia. Amene. Lea foi la ua tuuina atu ia te oe le galuega lea na fai e le Alii Faaola. O tatou e faaauaua. O oe le te maimoa mai ma e faalogologo mai, o oe na ua atu i ai le ki ma le pule lena e te faaauaua ai le galuega lea. O lou faasaolotoina o e ua puapuagatia. O lou faasaolotoina mai o latou o e ua saisaia i le malosi o Satani. Amene. Faasaoloto mai ai le tagata ua mafatia. E aveese mai ai le tagata mai totonu o sauaga aemaise o galuega faalavelave agaga leaga o lo o faia i le lalolagi lenei. Amene. O agaga leaga e leai ni tino a o agaga. Spirit. Ke le vaai ni tino. A mo mea o agaga o la e feoai solo. Faasese solo tagata ma amene, ma taumafai e liliu tagata. E matua malolosi ia o mea ia. E moi e leai ni tino, ae matua malolosi ia o agaga. A tatou le faautauta foi mo tatou le matala, e afaina atu ai lava oe i le kerisiano. Amene. E iu lava koe fio sue atu ai lou kerisiano ua e toe meimei atu ai i tua i faiga tama ia. Pe a faapea e te le mataala i le taimi lenei. Tau ina e mataala ma e matapoto. O le sau foi a le fili e le sau, e le sau faatagasau ia te oe. E sau e matuai attack oe i se mea e matuai e faiaina ai. Aleluia. A sau la le fili la e faasamasamanoa tatou ma leai se mea i totonu ia tatou, e faigofie ona sau le tama land loa i totonu o tatou. Leai ia se faigata. Taulia loa i ai le upu le Afioga Paia a le Atua fai mai o le agaga e tuli e toe sau. Mai sau le agaga vaavaai atu, mai sau a le agaga nofo i totonu o le tagata lea. Mai o le taimi o faamalolo ai ua alu ese le agaga, alu lea o le agaga leaga lea. Ua alu le agaga leaga lea ua tafafao mai o le fanua laugakasi. Amene. Mai o tafafao i ngā magufungufu ai ma mafaufau ai. Le agaga leaga lea. E i ai fai mai, e i ai le taimi e toe sau ai le agaga leaga lea. Toe sau ae asi mai lona fale lea na i ai muamua. Oi le fale, o oe. Fai mai, e sau la le agaga leaga lea, ua le sau na o ia, ae ua omai ua toafitu latou. Lona uiga ua pao atu la le omai ua omai agaga leaga. Fai mai lea ona omai lea o agaga leaga ia, fai mai, e omai e toe asi mai oe le fale lea na nofo ai. E omai la ua matuai malolosi lava le omai a tama ia, e omai e toe attack oe. Fai mai, a omai la agaga leaga ia o la e matua faatumuina oe i le upu a le Atua. Ma le maga o le Agaga Paia. Oe, se pei o le felelei o lau pepa foi ia le o, e omai koe felelei atu. Aisea? A ua faatumuina oe i le upu ma le maga o le Agaga Paia ua i totonu ia te oe. Ae a omai la agaga leaga ia omai e leai lava se mea o faia i lou fale. Ia omai a ka mai e le tau faanoia. Ka omai a fulu sao atu lava land loa i totonu o oe. Sili atu la le leaga e oo ai nai lo le mea sa i ai muamua. Mea pei ona talatalanoa atu ai ia te oe i lenei aso. E faatumuina tatou le upu a le Atua. Ua maliu Keriso, le faaolataga lea na saunia e le Atua e ala i lona alo. Lea ua avatu ai ia te oe le manumalo e te tulai ai, te le toe fefe ai, e te le toe mata'u ai. Aisea? Ona ua faatumuina oe i le upu a le Atua. O le upu a le Atua e te tali atu ai i faaosoosoga pe a oo mai. O le mana o le Agaga Paia e fesoasoani ia te i tatou i taimi faigata ma taimi souā. O le taimi e fesouaina ai la tatou folauga, ma taimi e luluina ai tatou, ma taimi e osofaia ai tatou e le Alii o le lalolagi lenei. Aua ne i e popole. A luluina oe pe koa pea. Aleluia. A ia i ai le filemu i lou loto. O lo o i ai foi le Agaga o le Atua e fesoasoani ia te oe i taimi o fita ma taimi o faigata o lau savaliga. Aleluia. Amen. Fai mai la ia lea, e mafai ona toe ulutinoina le tagata Kerisiano e Satani ma ana au. E mafai. Amene. E mafai. E mafai ona toe ulu, e mafai ona toe, e mafai ona toe ulutinoina oe e le agaga leaga. Tagata ua faaolaina ma le tagata ua talia Keriso. E mafai ona toe ulutinoina oe e Satani ma agaga leaga. Amene. E ke toe foi loa i tua. Tag loa oe le tama. Aleluia. Fai mai, e mafai pe a faatamala ma le mataala i auala ma mailei eseese, e ui mai ai le fili. Amene. O le a le matagofie o Atamu ma Eva sa i ai i le faatoaga? Le paia ma le mamalu o le Atua sa i luga ia te i laua. Ae na faasese a le gata sese. Aleluia. E le i ai lava se taukaofi foi lele faapea se i faatali po o le a le mea e tatau ona fai. Tagata sa, sa i ai le mamalu o le tagata sa i ai le paia o le Atua i le amataga o le fuafuaga a le Atua i totonu o le faatoaga. E le i faigata ona faasese le gata. Le talanoa ai i fai mai, auā e pei ona sao mai iā Eva, e faapea foi ona sao mai iā tatou, pe a le ofuina o tatou ofutau. Aleluia. I le 2 Korinito mataupu e 2. Lau tusi 2 Korinito mataupu e 2. 2 Korinito lona mataupu e 2. Ae silasila la le fuaiupu e 11. Fuaiupu e 11, 2 Korinito mataupu e 2 fuaiupu e 11. No faapea mai ai Paulo, ina ne i olegia i tatou e Satani, auā tatou te le valea i ana togafiti. Amene. Ina ne i olegia tatou e Satani, auā tatou te le valea i ana togafiti. Togafiti ngā Satani lea sau e fai mai. Ae a sau la le togafiti a Satani ma e talitonu i ai, sese ai lava oe ma faapena ona, ona fago ai lou soifua. Aleluia. 2 Korinito mataupu 11 fuaiupu e 3. Mataupu 11 fuaiupu e 3. 2 Korinito mataupu 11. A o lona fuaiupu e 3. Amene. Fai mai, auā ua ou auina atu le au uso lenā, ina ne i faaleaogaina lo matou mitamita ia te outou i lenei mea, a ia, a ia uma ona outou sauaina pei ona ou fai atu ai. Amene. Aleluia. Amen. Fuaiupu, mataupu e 2 Korinito mataupu e 11, a o lona fuaiupu e 3. Fai mai, ae ou te fefe, ina ne i pei ona faaseseina o Eva e le gata i lana togafiti, e faapea ona faaleaogaina outou manatu, ina ia le tonu iā Keriso. Aleluia. Fai mai le aposetolo Paulo i, o faitau atu muamua e faagata i le fuaiupu e 3. O lou manao, ia outou onosai te isi ia te au i lou valea, ia onosai mai lava ia te au. Auā ua ou maʻilegā alofa ia te outou i le maʻilegā e tatau i le Atua. Auā ua uma ona ou faufautane ia te outou i le tane e toatasi, ina ia ou momoli ia te outou o le taupou faamaoni iā Keriso. Ae ou te fefe, ina ne i pei ona faaseseina o Eva e le gata i lana togafiti, e faapea foi ona faaleagaina outou manatu ina ia le tonu iā Keriso. O le manao lea o Paulo. Amene. E manao Paulo i le Ekalesia Korinito, onosai mai ia Korinito i le mataupu lea o te taumafai e momoli aku ia te outou. Aleluia. Fai mai lea o le aposetolo, ua ou maʻelegā alofa. Aleluia. Pei o le fai mai, auā ua ou maʻelegā alofa ia te outou i le maʻelegā e tatau i le Atua. Auā ua uma ona ou faufautane ia te outou i le tane e toatasi, ina ia ou momoli ia te outou o le taupou faamaoni ia Keriso. Faufau kage, kage toatasi. Amene. Aleluia. Ina ia ou momoli outou iā Keriso, o se kaupou faamaoni. Amene. Pagaia ia o le faamalosi le aposetolo. Faufautane le tane toatasi. Avea e momoli oe pei se kaupou iā Keriso. Leai sona ila, e leai sona maagumigumi. Ae fai mai le aposetolo i le fuaiupu e 3, ae ou te fefe. Amene. Aisea le mea o fefe ai le aposetolo? Fai mai, ina nei, ina nei pei ona faaseseina o Eva e le gata i lana togafiti, e faapea ona faaleagaina outou manatu ina ia le tonu iā Keriso. Aleluia. Po o le a le kerisiano, te lui foi ia te oe le kerisiano e faafofoga mai i le taeao nei. Kerisiano faaolaina, aemaise foi o lau faafofoga, o ai lava le tagata o faafofoga mai i le taeao lenei. Amene. Haleluia. Tatou te faamaoni i totonu o le olaga kerisiano, ae ao ona ou faamanatu atu ia te oe i le vaitau ma le vaitaimi lenei, ia e mataala. Aleluia. E mataala, i o tatou mataala. E le o toe faigofie aso nei. Lea ua e faafofoga ma e faalogologo mai i le faamatalaga a Paulo i le Ekalesia Korinito, o se faamalosi foi lea a le aposetolo mo oe ma au i le taeao lenei. Fai mai, ua ou maelegā i le maelegā mai le Atua. Maelegā alofa. Aleluia. Amen. Haleluia. Auā ua uma ona ou faufautane ia te outou i le tane toatasi, ina ia ou momoli ia te outou o le taupou faamaoni iā Keriso. O oe o le taupou iā Keriso. Pe afai, e le faaseseina oe i mea o le lalolagi lenei. Haleluia. A lea ua fai mai le aposetolo, ae ou te fefe, ina ne i pei ona faaseseina o Eva e le gata i lana togafiti, e faapea foi ona faaleagaina outou manatu ina ia le tonu iā Keriso. E i ai le taimi o le kerisiano e alu alu lava le olaga kerisiano vaai atu ua feio. Amene. E alu alu lava le olaga kerisiano vaai atu ua le toe kerisiano, aisea? Ua feio. A le mafuaaga, o fesili aisea le mea ua faiaina ai? Ua faaseseina lona manatu e le alii o le lalolagi lenei. Aleluia. Ua faaseseina ona manatu ma ona lagona e le alii o le lalolagi lenei. O le isi lea auala a Satani o lo o sue mai ai ma saili mai ai le tagata kerisiano, o le faaseseina. Amene. O le isi lea auala a Satani o lo o galue mai i le taimi lenei, e taumafai e taofi oe ma taofi au, ma faaseseina lou manatu ma lou lagona, ina ia le tonu o tatou manatu iā Keriso. Aleluia. Tele o manatu faapena e sau tiapolo tauai mai ia te oe. Tapuai atu e fai mai, e le moi le Iesu na e te alu i ai. E pepelo le lotu na e te lotu ai. E le lelei lena mea ke. Ae ou te fai atu ia te oe, o le galuega lea a le tiapolo, po o galuega faasese ia agaga leaga ia o lo o galulue mai, e taumafai e aveese lou talitonuga, ma aveese lou manatu ma lou mafaufau, ina ia le tonu iā Keriso. Amene. Mea la lea le fefe ai le aposetolo. Mea lea le faapea mai ai le aposetolo, ae ou te fefe ina ne i faaseseina e pei o Eva. Faigofie le faaseseina pe a e le mataala. E leai se faigata ona faaseseina le tagata pe a le mataala. Amene. Tatalo mai ia e finau i le Atua, aumai le mataala faaleagaga ia te i tatou. Haleluia. E mataala. O le faaseseina o le mea e faigofie ona faasese tagata. Haleluia. Ae laku po o le a le manaia o se mea e ke lako e valivali mai luma, e manaia ia lau vaai. A o tua atu o le mea na e manaia i lau vaai, e le matagofie mea na e sau ai tua i ina. Aisea? Kosiga lau vaai i le pito i luma, ae ke le vaai i totonu atu, i tua atu. O le mea na e te muamua e tau i ai. Amene. A o le mea na o lea e fai mai ai le aposetolo, ae ua ou faufautage ia te outou i le tage e toatasi, ina ia ou momoli outou o se taupou. taupou faamaoni. Le tautala i le afioga a le Atua, o le Ekalesia e leai se ila, e leai se pona, e leai se maanuminumi. Taupou faamaoni. Amene. Haleluia. Le taupouga o lo o faatali ai Iesu la te faaipoipo. Taupou e leai se ila, e leai se maanuminumi o i ai. E mamā. Amene. Taupou ua uma ona kāiga i le ofu. Le taupou ua uma ona kāiga ia i le koko o le tama'i mamoe ua faasingasinaina. Ua tāina ona, ua kāiga ona ofu i le koko o le tama'i mamoe. Haleluia. Ua faasinasinaina le toto o le tama'i mamoe ua mamā ai o ia. O le taupou lena o lo o saili ai Iesu na te faaipoipo. Amene. Faapoipoga na lea e faatali uma ai le lalolagi i le taimi lenei. Saili mai e Iesu sana taupou faamaoni ia te ia. Ae ao ona ou tuu atu ia te oe i le taeao lenei, oe le kerisiano ma oe le tagata ua faaolaina, aemaise oe o le faalogologo mai, o oe foi e te le i taliaina le faaolataga. E iloa po o oe o le isi taupou faamaoni a Keriso, a lena e te tatala le avanoa i le tiapolo. Aleluia. Amene. Oe le isi tagata o lo o faatali ai Iesu. Amen. A o mea auala ia ma e faigofie ona osofia ai tatou e le alii o le lalolagi, o le tatou toe foi i tua. Tatou o, tatou o i luma, tatou toe foi i tua. Aleluia. E i se mea e alu alu i luma, toe sau i tua. A ua e alu loa i luma i le Atua, alu loa. Amene. A ua e vaai loa i luma i le mea o lo o e agai i ai te iloa e te ola ai, alu loa. Aua toe kepa i tua pei o le ava loka. Amene. Tasi lena tuuina gau, totonu o le Malo na o Sotoma ma Kumolo, na matuai inoino i ai le Atua se i tulou. Na matuai le fia pupula i ai, silasila i ai le Atua i totonu o le nuu lea. Aisea? Ona foi e le fiafia le Atua i le agasala. Amene. A lea la ua sau le laveai, ua sau le aveai e aveese mai ai Loka ma lana fanau ma lona toalua, ka momoa i luga i o le mea e ola ai, fai ma le tala, aua ne i e toe kepa i tua. Amene. A o le a le mea, na ua e malamalama i le tala. Ua oo i o ae toe lelea i tua maka. Aleluia. O le a le mea na maua? Liu pua masima. Amene. Aleluia. A fai mai pea o lau upu na fai atu ia te outou i le taimi muamua o le tatou polokalame po o le tatou mataupu nei. A fai mai loa le Atua e te alu le itu i sisifo, alu loa. A fai mai le Atua, alu sao aua toe kepa i tua. Na e alu sao lea aua te toe kepa i tua. Faalogo i le mea o lo o fetalai ai le agaga o le Atua ia te oe. A fetalai loa le Atua ia te oe e te alu, alu loa. A fetalai foi le agaga o le Atua ia te oe le mea faasaoina mai ai oe, ia e faalogo lelei i le mea faasaoina ai oe. Ona o le tala faanoanoa lea i totonu o le aiga lea. Ua oo lava vai o le faaolataga ae toe kepa maka i tua le lalolagi. Aleluia. Ia maua loa le mea na o vae lea le faaolataga a o le a o maka la i le lalolagi. Faapena uma le olaga kerisiano. Le tagata ua toe foi i tua. E faigofie ona toe ulufia oe e kemogi ma le malosi o galuega faasatani. Pe a e alualu e toe e toe memeʻi mai tua. Amene. Ua e alu ai o le faaolataga a ua e toe gagau mai ai tua i mea lea. Amen. E leai se, e leai se tali o tatou faafitauli pe a tatou toe, pe a tatou toe o i tua. O le a taatia mai luma i o lo tatou lumanai. Amene. O la i luma i o le tatou sailigamalo, o la e faatali mai le Atua mo lou pale. A lea ua fai mai le aposetolo o Paulo, ae ou te fefe ina ne i faaseseina tagata e pei o ai? Pei o Eva. Aua ne i faaseseina gofieina oe. Amene. Ia e siaki lelei, ia ma e toe mafaufau lelei, ona fai ai lea o lau faaiuga mulimuli. Amene. A faapea se mea e te iloa e te ola ai, alu. Ae a faapea o se mea e te oti ai, aua e te toe foi i ai. Auā o le mea na faasaoina mai ai oe, ae a faapea e te toe foi atu i ai, e te alu atu loa e oti ai loa i o. Auala le tiapolo o lo o galue mai ai. E aumai le kia, e sau le tiapolo e faaosooso tatou. E leai la se isi faaosoosoga e aumai e le tiapolo e te oe. O le faaosoosoga na e faiaina muamua ai, e toe sau lava le tiapolo e toe faaosooso ai oe. Ae sau la le tiapolo e faaosooso oe, e le toe sau la le auala na sau muamua ai, ae sui le auala e sau ai. Amene. A o le faaosoosoga lea na e fail ai ma e pau ai, e toe sau lava le tiapolo e toe fai, e toe sau lava le tiapolo e toe momoli mai ia te oe, ae sui la le auala e faaosooso ai oe le tiapolo. Ae faafofoga mai lenei taeao, o galuega ia o le malosi lea o le tiapolo po o le malosi lea o Satani, o lo o tafili saunoa ai i tagata ma soifua o tagata o le lalolagi. A ia e iloa ma e mautinoa le faasaolotoga na faia e Iesu i luga o le satauro, e pei o lea na ou tau faamatalatala atu ia te oe. Ua avatu e, sa, ua avatu e le Atua le pule ia te oe. Ua avatu e Iesu le manumalo ia te oe, tatou te manumalo ai. A o le a le mea lea e tupu? Tatou te le o faaaoga. Amene. Tatou te le o faaaogaina. Na le avatu lava, ia taga lea keu. Amene. Koe keu malu lava, aua le faaaoga. Le a le taimi e faaaoga ai? Le a le taimi e activate ai? Taimi nei. Ke kua i luga ma lou faatuatua ma le maga ua foaiina atu e le Atua ia te oe, e ke tautala ia i mea ia. Aleluia. Aua ne i sao mai, aua ne i ofi mai, aua ne i tatala se avanoa e sau ai le malosi o le tiapolo, totonu o lou aiga, o totonu o lau ekalesia, amene, o luga o lau fanau, luga o lou toalua, ma ou matua. Aleluia. Aisea? Aua foi o le tiapolo e leai se mea lelei e aumaia ai. Na o mea faatigaina lava e faatigaina ai le tagata. Aleluia. Lua, fai mai, o le isi mafuaaga, ona ua tatou tatalaina le faitotoa i le tiapolo, e ala lea i le loko ika. Umi, ae ua leai se faamagalo atu. Ua faatagaina foi mafaufauga pepelo a le tiapolo i o tatou mafaufau, e pei o Anania ma Safaira. Amene. O le isi lava lea auupega malosi a le tiapolo e faaaoga mai, o le ika. Loko ika. Pei foi ona ou taua foi i le tatou mataupu talu ai, mo le mea o le ika umi. Mataulia a umi lou ika, o la e galue lava le agaga leaga lea ia te oe. E faatuputeleina pea lou ika e galue lava le agaga leaga lea ia te oe. Aisea? Leaga foi la e te tatalaina lava le ika ia te oe. Aleluia. E te tago lava e tatala le faitotoa ina ia sau lava le ika. E ika, oo mai lea taeao ika, oo mai le isi aso ika. Aleluia. E le malolo la le agaga leaga lea ia te oe, le faatupu pea o le mea lea ia te oe, o le ika. E le malolo le tiapolo i le vaega lea, aisea? Ua e tatalaina le avanoa i le agaga o le ika e sau ai ia te oe, ma faatuputeleina ai lava lou ika. E te ika ika, ma oo atu ai lava na e faatinoina lava, ma faapea mai loa ma le tiapolo, faauma loa le tagata na e te ika i ai. Ea, ua e faafofoga i ni news ma ni mea faapena ua tutupu. Tele. A o le agaga lea o le galue. Le agaga leaga lea le galue. Le agaga o le ika. Ika umi. Ika faamoemoeina. Ika fasiotagata. O aga feoki ai tagata ona o le a? Luga o le ika. Aleluia. A ua leai se faamagalo. Ae faamagalo ma e faagalo. E faalogo lea le suiga fou e mai e le Atua ia tatou. Amene. Na e faalogo lea le suiga fou e mai e le Atua ia te oe ma au. Aisea? Ona ua e, ona ua e faamutaina le agaga o le ita. Ika leaga. Ika matua ika e oo atu ai lava i le ika e ke le fia vaai ai le ituaiga ika faapea. Oo ai le maliu ma le oti. Amen. A o vaega ia o lo o galue mai ai le tiapolo ma faapologaina ai pea tatou. Le vaega lea o le agaga o le ita. Aleluia. Lua, mo le faatagaina o mafaufauga pepelo. Amene. E ke mafaufau ai se mafaufauga e faapea oe e mo'i. Ae leai e mafaufauga e pepelo. O lo o i ai le tala lena i Galuega lona mataupu e 5 alo fuaiupu e 3. Amene. Le tala ia Anania ma Safaira. Mo le mafaufauga pepelo. Amen. Ofo le fagua e fai ai le galuega a le Atua. Ae maua mai le kupe mai le fagua. E le ave umaga i o le aposetolo ae ku'u le isi vaega. Amene. E ao foi, o isi foi mea na o lo o galue mai ai le malosi o le tiapolo. E tauai mai mafaufauga sese ia tatou. Kogi mai mafaufauga pepelo i o tatou mafaufau. Ka tatou faaleo loa lea o le mafaufauga lea, ae le o se mafaufauga mai le Atua. Po o se mafaufauga ae faalogoina e ala le musumusuga le agaga o le Atua ia te oe, tatau ona e faia le mea lea. Lua, aua te faia sau foai i luga o lou moge oso. Ua lele ke vaai atu loa ia ke a lea ua amene ae emo i foga ae iu i foga. E le taunuu le mea na na e faia. Na o lea i le tala lea na faamaonia. Anania ma Safaira le ulugalii na faatauina le fagua ma ofo le fagua e ave mo le galuega a le Atua. Ae mau mai le tali o le fagua. O mai loa loa i mai le kupe i. Oso mai loa ma le mafaufauga sese. Sau loa ma Satani fai mai. O le a ave uma la le kupe ae faafefea o fea le mea e ola ai oe ma lau fanau. Amen. Faaaoga loa le mafaufauga sese lea, ae tuu le mea lea na ofa i le Atua. Aleluia. Ia, e le faapena lou mafaufau i le isi taimi. E le faapena o tatou mafaufauga i isi taimi. O mea na tatou ofa ma fai le tatou tala ma le tatou dio ma le Atua. Ae ina ua maua mai le tupe mai le mea na e ofa i le Atua, o le a la se isi au faaiuga ua fai ai i le taimi mulimuli. Amene. Haleluia. Ua le ave uma le mea na e ofa ai i le Atua. Ia ua aumai ua tuu le isi vaega ae ave le isi vaega. Haleluia. O la e silasila le Atua ia te oe mo tatou manatu, mo tatou mafaufauga. Aua tatou te faatagaina ni mafaufauga sese. Mafaufauga pepelo o le Alii i le lalolagi e tauai mai o tatou mafaufauga mo tatou manatu e faaseseina ai a tatou faaiuga fai. Aemaise o tatou faaiuga tatou te faalagolago e ala le musumusuga a le Atua ia tatou, tatou te fai ai faaiuga tatau ma faaiuga talafeagai. Amene. A le o le vaai atu loa ua mafiafia mai le tupe ua maua mai i lou fanua ae ofa ai i le Atua. E tago loa faatele oe ae faalaitiiti oe i le Ekalesia. Amene. Ia pe afaafa oe, afa oe le galuega a le Atua. Maua e ke maua le taui o mea na. Haleluia. Na le mea ua avatu e le Atua i lou mafaufau e ave, ave. Ae na e ofa se taavale ave ma le faifeau, ave i ai le taavale na e ofa ma le faifeau. Haleluia. Ave lea o lau taavale ma le faifeau na e ofa ai, ae dio oe ma le Atua, ke sauni, koe foai mai le Atua nisi taavale se tele ma oe. Amene. Aisea, sao le mouti e fai ai. Amene. Ma lou mafaufau e aua le faaseseina i tele o mea. Ua fai ni faaseseina o mafaufauga i mea sese o le lalolagi lenei. Faasese ai o tatou mafaufau ma faasese ai o tatou manatu. O galuega na o lo faapologaina ai pea tatou e le Alii o le lalolagi lenei. Amene. Tolu, fai mai, o nisi o Kerisiano na ulufia e agaga leaga a o le i taliaina Iesu i o latou olaga, e pei ona aafia ma tuufaasolo mai ai mea na tutupu i le siosiomaga ma le tupulaga. Aleluia. O a la ni mea na aafia ai oe, ulufia ai tatou e agaga leaga ma oe lea e te faafofoga mai, a ulufia oe e agaga leaga, ae ke le i taliaina Iesu. O mea na e tuufaasolo i augatupulaga e fai mai. A la ua ia te oe le pule. Pe a na ou fai atu o lea ou te tausisi atu ia te oe, na ua avatu le ki e Iesu ia te oe, e te tulai ai. A o i ai ni mea faapea i lou aiga, o oe e faamukaina. Amene. O oe ua e taliaina Iesu ma e faatoatoa ua ia te oe le pule ma le mana, a o i ai ni galuega faakemogi ma ni galuega faaagaga leaga i totonu o lou aiga, o oe e te tulai e te tu le va. Amene. E faamuta ma faagataina galuega na sa tagi ma agaga leaga o lo o galulue i totonu o tatou aiga. E te tu ai i le suafa o Iesu, e te faamuta ai galuega sa tagi o lo o galue mai. Amene. Haleluia. Amen. O nisi na o vaega e pei ona tatou talatalanoa ai i le taeao lenei, le faapologaina o tagata i le malosi o Satani. Afai la e te le o malamalama ma ma e le, ma e le talitonu i le faaolataga na saunia e le Atua e ala i lona alo Iesu Keriso sa i luga o le sa tau, o lo o faapologa la oe e le tiapolo e oo mai ai i le taimi lenei. Aleluia. A o lou faatuatuaina o le suafa o Iesu ma e talia o ia i lou soifua ma lou ola, ona tuusaoloto loa lea oe e le Atua. Amene. Mai o lea ua tuusaoloto e le alo, e saoloto faamaoni lava. Tuusaoloto e le alo, ua e faatuatuaina lona maliu, ua e talitonu i le faamalologa o ona faalavalava ua faamalolo ai oe. Amene. Paletuitui sa ku'i lona ao, faamama mai ai o tatou mafaufauga ma o tatou manatu le lelei. Amene. Aleluia. Faasaolotoga na fai e Iesu, le maliu o Iesu i luga o le satauro, na puapuagatia ma tigaina, ina ia faasaoloko mai la tatou mai le faapologaina e tatou mai galuega a kemogi ma galuega faasatani. Amene. Ia e talitonu mai ia e iloa, ua uma ona faasaolotoina i tatou e ala i le maliu o Keriso, pe a e talitonu ma e faatuatua i ai. Ae a faapea o gā e ke sii mai ai kaulaiku ma feku o le lagi ma tagata la ua feoti, ia e iloa, e le fiafia le Atua ia te oe. Amene. Amen. Ona le taoto le Afioga Paia a le Atua fai mai, o ke le fiafia pe a o i saili ni fofo faapena. A le o kokoga le Afioga Paia a le Atua. Aua ne i ai sou afafine po o sou atalii e faaui age i le afi. Po o se saili ai kuvavalo. Po o se saili a Pele. Po o se fesili i feku. Po o se fesili i tagata ua feoti. E igosia e le Atua. Amene. Aleluia. Aleluia. Ia e iloa mai e mautinoa o le faasaolotoga lenā na faasaolotoina mai ai tatou e Keriso mai le malosi o Satani. Faafetai i le Atua o lenā ua e toe tulai mai i lenei taeao. Faafetai i le Atua ua toe maua lou malosi. Amene. Ina ua e faatuatuaina ma e talitonuina le suafa lea o Iesu Keriso, ua mafai ai ona e toe tu mai i lenei taeao ma e toe maleifua mai, ua e alafai mai ou tofaga ma toe faafoisia lou malosi i gasegase sa faapena foi ona faataotolia ai oe, aua le mea moni ia sa taumate le lou soifua ma le oti. Ae faafetai i le Atua i lenei taeao ua toe faatulai oe, ua toe faatulai tatou mai le tuugamau e ala i lou faatuatuaina o le maliu o Keriso. Le faasaolotoga atoatoa lea, le galuega maeaea lea na fai e Iesu i luga o le satauro, ina ia tatou oo uma e ala i lana faamalologa. A ia iloa, ma ia e mautinoa, ua ia te oe le galuega ua foaina atu e Iesu, tatou te tulai ai ma ua tatou tauaveina lea ua foaina mai e Iesu tatou te faaauauina le galuega i le lalolagi nei mo e o lo o fia maua le fesoasoani. Haleluia. Faasaolotoga atoatoa, faasaoloto mai galuega a le tiapolo, faasaoloto mai galuega agaga leaga, faasaoloto mai tatou, faasaoloto o tatou mafaufau, faasaoloto o tatou tino, o O mea uma e le i oo i ai, e le i faapea na le i oo i ai le faamalologa a Iesu i luga o le satauro. Lau atunuu lenei taeao, po o lenei foi aso, ia, e i ai pea le agalelei o le Atua ia te oe. Pei ona tatou mataupu lenei taeao le faasaolotoga mai le malosi o Satani, ua le toe i ai se malosi o Satani ia te oe, pe afai o lo o ia te oe le pule ma le ki lena ua avatu Iesu ia te oe, e te soli ai gata ma akarava ma le malosi uma o le fili. Nei taeao, ia afai foi e te le i talia Iesu e fai ma alii ma faaola, ia, sei mai lou aao lea la u faia se tatalo, ia, uma faauma ai foi le tatou polokalame i lenei aso. Ia, le Atua, sii atu o matou lima ia te oe Tamai. Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Tuuina atu o matou loto, ma matou talia oe e fai ma alii ma faaola i o matou tagata. Matou faalogo i lau upu lenei taeao feliuaina ma fesueina o matou loto, e ala i lou fesoasoani mai. Ma matou faalogo le Atua ua faasaolotoina i matou mai galuega a le tiapolo e pei ona tafili saunoa ai o matou ola, ae faafetai i le faaolataga tele na e saunia mo i matou Tama. Faamanuia mai oe le Atua, faamagalo au mai ou sese ma ou faaletonu, ae ua ofo atu lou ola mo oe e tautua ma auauna ai mo lou finagalo. Matou talia oe Iesu lenei taeao, ona o lou suafa. Amene. Ia, paia o le tatou atunuu aemaise foi lau faafofoga lenei taeao. Ia, manatu ua taosoina foi oe i le upu a le Atua lenei taeao, ia faapena foi ona i ai le agalelei o le Atua, fesoasoani foi ia te oe, ia aua ne i galo, o lo o i ai pea le faamalologa a le Atua e oo mai lava i le aso lenei. Pai atu, pai ane, pai ifo ia te oe, a pulupulu foi o tofaga o lo o e i ai lenei taeao, ia i ai pea le agalelei o le Atua i lou soifua ma so matou ola. A o lenei taeao, ia, o le a faaiu tatou le tatalo, ia, ma toe faatofa atu ma faasoifua atu, tatou toe feiloai foi i le vaiaso fou, ia, mo le sosooga foi o le tatou mataupu pei ona tatou talanoaina. Tama, tuuina atu lou atunuu lenei taeao. Agalelei i lau afio lo matou Atua. Tatalo i lau faamalologa ia pai atu, pai ane, pai ifo le Alii e. O e i totonu o maota gasegase, o e i totonu o falemai, totonu o aiga le Atua, o fea lava le mea o faafofoga mai ai, matou valaau ia te oe Tama i le taeao lenei, i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Le suafa o lo o i ai le mana, le suafa o lo o i ai le power, le suafa o lo o i ai le faamalologa, le suafa o lo o i ai le faauuga lo matou Tama. Matou tatalo ai mo matou faapea atu, ia le agaga o le mai ia aveese mai i latou Tama e, ia faamalolo ia te i latou Tama. O a foi ni avanoa ua tatalaina Tama e, tatalo ia te oe ia toe tapunia ma ia faamauina e ala i le suafa o Iesu Keriso. Tuuina atu lou atunuu i lenei aso, le Alii e puipui ma leoleo, le ulufafo ma le ulufale. Ia, faapena ona i ai pea lou agalelei Tama. Ia, mafuta maia oe i lenei aso aualiitia mea uma, e ala i lau taitaiga i le soifua ma lo matou ola, a o le viiga e ao ona faafoi atu ia te oe, ona o lou suafa Iesu. Amene, amene. Ia, Samoa, le tatou polokalame lena i lenei taeao. Ia, tatou toe feiloai i le vaiaso agafua nei. Ia, e tofa faasoifuaina, manuia lenei aso. Mai o ia, mai talofa, mai talofa, ia Iesu le faaola, i siana toe alaga Eli, Eli, lama sabachthani, lo tamai, lo tamai, lesea e alenea, ua e tuulako ai mai ai ia te au. E fale tuitui sa faapaleina ai le faaola, e sasa ma le taema e uka fale tina, Amusia o ia e Iutaia pei o i se pāpota. A mo le sa na faatata mai o ia, ai talofa, ai talofa. Iesu le Faaola, i siana toe alaga Eli, Eli, lama sabachthani, lo tama.